Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu war rasuluh la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadrat Allah SWT. Pada malam ini kita masih lagi diberi kesempatan lagi oleh Allah dapat hadir salat maghrib jamaah. Kemudian selawat dan salam kita panjatkan kehadrat Allah bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita mengikuti jejak langkah Rasulullah, kita termasuk di dalam golongan orang-orang yang mengikuti Nabi. Dan Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu ya suri teladan, ikutan yang baik. Nah, jadi itulah bagi kita sebagai umat, tidak lain kita hanya mendambakan diri kita hanya kepada Allah, dan kita mengikutilah perjalanan hidup kita ini untuk menuju Allah dengan sunnah baginda Nabi. Jadi tuan-tuan Allah, sebab itu setiap rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala tidak lain, dia punya tugasan dia menyeru manusia supaya menyembah Allah. Nah, ini disebut dalam surah An-Nahl ayat 36. Ya. Allah Ta'ala firman, walaqad ba'asna fi kulli rasula wa laqad ba'asna fi kulli ummatir rasula. Ya. Sesungguhnya Allah mengutus setiap rasul itu ya kepada umat yang menyeru an ya'budullah, untuk menyembah Allah, wajtanibut taghut, untuk kita menjauhi taghut. Taghut itu maknanya orang yang tidak menyerah diri kepada Allah. Justru tuan-tuan, itu sebab kita hendak mengetahui tentang Allah ini, maka kita kena mengaji, kena mempelajari, terutamanya tentang akidah. Akidah yang dimaksudkan itu mestilah akidah ahli sunnah wal jamaah yang diakui. Nah, jadi bila bercakap tentang sifat 20, itulah aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Nah, jadi ya. Jadi pada malam ini muka surat 21. Khamsina aqaidil iman. Nah, ini
perkara yang 50 aqaid, 50 aqaidul iman, ya, aqaid ataupun akidah ataupun asal kata al-aqdu. Al-aqdu itu maksudnya tuan-tuan ikatan. Nah, aqaid ini ikatan, ya. Aqaidul iman, ikatan kepercayaan. Nah, tapi kalau dalam kitab-kitab yang lain disebut al-aqdu wa tawsiq bil ahkam. Nah, maknanya ikatan kepercayaan, keyakinan yang tetap. Nah, tetap, jangan berganjal. Ya. Sebab itu keimanan kepada Allah dan keimanan kepada Rasul. Jadi keimanan kepada Allah sekurang-kurang kita mempelajari yang fardu ain, kita mengetahui tentang sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat. Sifat yang mustahil 20 juga. Sifat yang harus jaiz 1. Maknanya 41 ya. Manakala keimanan akidah kita kepada Rasul 9. Sifat yang wajib 4. Sifat yang mustahil 4. Sifat yang harus jaiz 1. Mana ya? Ada terkandung dalam aqaidul iman itu 50 aqaidul iman. Ini perlu tuan-tuan kita pelajari. Wajib kita pelajari, fardu ain. Ya. Jadi apa perkara-perkara yang terkandung dalam aqaidul iman? Nah, pertama ada 3 perkara. Ada 3 perkara yang terkandung dalam aqaidul iman. Termasuklah pertama, sifat-sifat yang wajib bagi Allah, yang mustahil atasnya, dan yang harus baginya. Aduh. Mustahil atasnya, harus baginya. Atasnya nyanya apa tuan-tuan? Sifat yang wajib bagi Allah, itu fardu ain. Yang mustahil atasnya, ya, mustahil. Siapa yang kata mustahil? Akal kita. Akal kita tidak akan menerima kalau Allah itu tidak bersifat dengan sifat yang wajib dan harus baginya. Nah, baginya harus. Sebab itu harus bagi Allah Ta'ala nak menjadikan sesuatu ataupun tidak menjadikan, itu adalah Allah, ya. Kita boleh saja usaha, umpamanya boleh apa? Kita boleh itu kalau ramalan cuaca, ya, petang ini umpamanya ada hujan di sebelah Johor, itu ramalan. Tapi bagi Allah, kadang-kadang menyalahi daripada adat. Sebab tuan-tuan, bila kita belajar tentang ilmu tauhid, maka kita kena belajar tentang apa? Hukum akal, hukum adat, hukum syarak. Hukum akal kan timbang, peranan akal timbang. Hukum adat. Kalau kita lapar, kita makan, adatnya kenyang. Kalau kita nak dapat anak, adatnya kita kena kawin. Tapi Allah Ta'ala boleh menyalahi adat. Itu yang harus tadi tu. Boleh menyalahi adat. Macam api itu membakar, menghanguskan. Tapi Allah boleh menyelisih. Seperti Namrud nak membakar Nabi Allah Ibrahim AS. Sikit pun tidak ada kecacatan kepada Nabi Ibrahim. Itu adat. Allah Ta'ala berfirman, gimana ya?
Qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Cukup. Qulna ya nar, wahai api, kata Allah. Qulna yurukuna bardan, sejuk. Wa salaman ala Ibrahim. Maka selamatlah Nabi Ibrahim. Nah, ini kalau Allah menghendaki kita ada. Itu yang kalau Allah harus bagi Allah. Macam kita hendak ada anak, kena kahwin, tapi ada manusia yang tidak pernah disentuh oleh lelaki, mengandung, melahirkan anak, Siti Maryam. Ah, itu dia. Jadi ini tuan-tuan. Kemudian sifat-sifat yang wajib bagi Rasul, yang mustahil atas mereka, dan yang harus bagi mereka. Nabi pun ada juga. Kata mustahil, yang harus. Itu perkara-perkara samiyat. Samiyat. Kita ni tuan-tuan, iman kita ni ada iman itu bagi tiga. Ya, terbagi tiga. Pertama iman ilahiyat. Iman ilahiyat. Iman kepada Tuhan. Ilahiyat. Yang kedua iman nabawiyat. Beriman kepada Nabi. Yang ketiga iman samiyat. Kita hari ini iman kita iman samiyat. Pasal kita tak pernah jumpa Nabi. Kita bukan menerima wahyu. Jadi apa yang ada pada iman kita hari ini ialah iman samiyat. Apa makna samiyat? Yang kita dengar kuliah, dengar para ulama berceramah. Itu dia, ya. Perkara-perkara yang didengar dan diketahui daripada apa? Daripada Al-Quran, daripada Sunnah. Itu yang kita dengar. Sebab itu dalil-dalil insya Allah nanti bila kita membahaskan tentang sifat 20 ni, dia ada dalil Quran. Akal kita boleh aja tuan-tuan memikir macam-macam, tapi dia punya kesimpulannya dalil. Kalau kata dalil sudah mengatakan itulah dia yang perlu kita yakini. Itu dia, ya. Umpamanya di antaranya kita cedok wujud, artinya ada Allah Ta'ala. Mustahil tiada. Siapa yang kata mustahil itu? Akal kita. Ta'rifnya ma ta'akalu lazatu bidunih. Akal kita tidak terima kalau Allah itu tidak ada. Dalilnya, dalilnya itu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa anzala minas samai ma'a wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Itu panjang. Ada lagi dari yang ringkas. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Ada surah Sajadah pun ada. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayamin thumma stawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wa la shafi'in fala tatadhakkarun. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Surah Sajadah subuh Jumaat dibaca oleh imam dalam sembahyang. Itu tuan-tuan, itu dalil. Ya. Jadi iman samiyat ni kita dengar, kita dengar ceramah. Ya. Sebab itu jangan tak dengar ceramah. Tuan-tuan, itu disebut al-mustami'an, mendengar. Dia kan ada kun aliman, jadikan diri kamu alim, belajar. Al-muta'alim, belajar. Belajar maknanya ada kitab. Ini ada kitab tu banyak belajar tu. Kan? Ada kitab, saya ada kitab, tuan-tuan ada kitab. Itu al-muta'alim. Yang ketiga yang tak ada kitab, al-mustami'an, dengar, mendengar. Mustami'an. Kemudian yang keempat, al-muhibban, suka.
Wala takunil khamisan, jangan dijadikan yang kelima. Kelima apa? Mengajar tidak, belajar tak mau, tak mendengar, tak suka pula. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Awas kata Allah. Allah akan membuat perkiraan kepada kamu nanti. Fatahlik, kamu akan binasa. Ada tak? Kalau tak ada, tak akan ada hadis. Pasti ada, tuan-tuan. Pasti ada orang yang tak suka. Itu dia ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala. Sebab itu samiat ni kita dengar, ya, didengar dan diketahui daripada Al-Quran dan hadis seperti hari kiamat. Sebab itu kita umat Islam ni tuan-tuan, kita bukan akal kita ni. Kalau akal saja tak boleh. Bila kita mati, kita tak tahu apa yang berlaku, kan? Masa hidup bolehlah, tapi apabila kita meninggal dunia, kita tak tahu apa yang berlaku selepas kematian. Itu ada cerita alam barzakh, akan disoal dalam alam barzakh, kan? Kemudian kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Akan dihisab, ditimbang amal kita, titik sirat, haud, telaga Nabi, akhirat. Ini semuanya diceritakan dalam Quran. Sebab dalam cerita tadi didengar, diketahui daripada Al-Quran dan hadis seperti hari kiamat, hasyar, kumpulan di padang mahsyar, hisab, titik sirat, surga, neraka, aras, kursi dan lain-lain. Ini semuanya kita dengar. Ini yang kena akidah kita nak mantap, tuan-tuan. Wajib mempelajari akaid 50. Para ulama mengatakan menjadi fardu ain ke atas setiap mukallaf untuk mempelajari akaid 50. 50 tadi dah. 20 wajib, 20 mustahil, 1 harus. Bagi Nabi 4 yang wajib, 4 yang mustahil, 1 harus, ya. Jadi 50 akaid yang terkandung di dalam kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ya. Jadi sebab akaid 50 ini beserta dengan dalil-dalilnya. Imam As-Suyuti berkata, ini dalam kitab Aqidatun Najin. Imam As-Suyuti ini seorang, ya, pakar di bidang tauhid. Dia kata apa? Walaysa yakunu syahsu mu'minan idza qala ana jazimun bil aqaid walau quti'tu qat'an qat'a la arji'u an jazmi hadha bal la yakunu mu'minan hatta ya'lama kulla aqidatin min hadhihi al-50 bidaliliha wa taqdimu hadha al-ilmi fardan kama yu'khadhu min sarhil aqaid li'annahu ja'alahu asasan yubna alaihi ghairuh. Ini kata Imam Sanusi, ya. Itu dia, ya. Imam Sanusi ini pakar di bidang tauhid. Apa maksud? Seseorang belum lagi dianggap beriman jika hanya mengatakan aku bersungguh mantap dengan akidah-akidah 50 ini. Dan jika aku dipotong-potong, ya, aku tidak akan menarik balik daripada kesungguhanku ini. Maknanya dia punya yakin tu, walaupun dipotong, walaupun dibunuh sekalipun, dia tidak akan berganjak. Itu maksudnya, ya. Walaupun dipotong-potong, aku tidak akan menarik balik daripada kesungguhanku yang kata La ilaha illallah Muhammad Rasulullah
Bahkan seorang belum lagi dianggap beriman, sehinggalah dia tahu setiap akidah daripada akidah 50 ini dengan dalilnya. Itu penting, dengan dalilnya itu penting. Dan ya, dalil. So, ada dalil. Macam wujud, qidam, baqa, mukhara, nanti ada dalam kitabnya. Ikutilah tuan-tuan, insya-Allah. Ada dalilnya ya. Menjadi suatu keperduan seperti mana yang dipahami daripada kitab Syarhul Aqaid. Itu dah. Kerana pengarangnya Syekh Said At-Tahzami menjadikannya ilmu akidah sebagai asas yang terbina perkara-perkara lain di atasnya. Ya. Ini kita belajar mubadi yang terdahulu. Mubadi ada 10 tu kan, sudah ada disebut di situ. Mubadi ini maknanya apa? Tujuan kita belajar ilmu tauhid. Kan? Sudah tentu tujuan kita nak mengenal Allah, kan? Mengenal Allah. Itu mubadi dia. Dah kita pelajari ya yang lalu, minggu-minggu yang sudah. Itu mubadi. Dalam Kifayatul Awam muka surat 3 disebutkan kitab Kifayatul Awam ini pun berkenaan dengan ilmu tauhid. Ya'lam annahu yajibu ala kulli muslim ay ya'rifa 50 aqidatan wa kullu aqidatin yajibu alaihi ay ya'rifa laha dalilan ijmaliyan atau tafsiliyan. Ketahuilah sesungguhnya wajib ke atas setiap orang Islam mengetahui 50 akidah. Dan setiap akidah wajib ke atasnya yaitu dalil, ijmal. Dalil tafsiri kepada akidah itu. Ya, ijmal. Ijmal ni apa tuan-tuan? Ringkas. Ya. Sebab itu iman kita ni ada iman ijmal, ada iman tafsiri. Iman ijmal tu dia punya rukunnya ada 2 aja. Ijmal ni ringkas. Apa dia? Amantu billah wa bima qala Allah. Kita beriman kepada Allah dan beriman kepada apa yang difirmankan Allah. 2. Itu iman ijmal namanya, ya. Iman tafsili pula secara terperinci. Itu iman, hukum iman lah. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadril khairi wa syarrihi min Allah Ta'ala. Itu rukun iman. Ini namanya iman tafsiri. Tafsil itu secara terperinci. Ya. Kandungan kalimah ini akan dibahaskan di akhir buku ini nanti insya-Allah, tuan-tuan. Itu dia punya ya. Masuk kepada pelajaran yang keempat. Beriman dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Beriman dengan sifat-sifat Allah. Soalan, bagaimanakah cara beriman dengan sifat-sifat Allah Ta'ala? Bagaimana? Jawapannya. Jadi kitab ini di soal dia jawab. Ya. Bagaimanakah cara beriman dengan sifat-sifat Allah Ta'ala? Jawapannya ada 2 cara. Beriman dengan sifat Allah Ta'ala yaitu cara beriman ijmal, ringkas, ya, tafsili, terperinci. Jadi yang ringkas itu apa? Maksudnya meyakini bahwa wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan, kamalat itu kesempurnaan, ya, yang layak baginya dan mustahil atasnya bersifat dengan semua sifat kekurangan. Itu dia. Ya. Taqayus kurang. Ya, naqais kurang. Itu tuan-tuan macam iman kita ni kan. Ada Nabi kata al-iman yazidu wa yanqus. Wa yanqus tu naqis lah. Al-iman yazidu wa yanqus. Wal iman la yazidu wa la yanqus.
Iman, ada iman yang tidak bertambah, tidak berkurang. Iman apa? Iman para malaikat. Para malaikat dia tak bertambah, tak berkurang. Pasal apa yang Allah perintah, itulah dia, tak pernah membangkang. Ya? Kalau Jibril menyampaikan wahyu, itu aja. Sampai bila-bila dia tak akan bertukar. Ya. Allah tu dia punya exco dia ada 10. Kementeriannya 10. Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Rakib, Atid, Munkar, Nakir, Malik, Ridwan. 10. Ini wajib diketahui, bukan wajib dihafal. Kalau wajib dihafal, ramai yang tak hafal. 10. Jadi ini tuan-tuan, apa? Ya. Ini yang disebut tadi imanan la yazid wa yanqus. Iman malaikat dia tidak bertambah, tidak berkurang. Pasal apa? Pasal apa? Pasal malaikat ini tak ada perjuangan. Dia tak ada perjuangan. Dia tak makan, tak minum, dia tak memerlukan beras ke apa ke, tak ada. Ini. Yang kedua, imanan yazidu wala yanqus. Iman yang sentiasa bertambah tapi tak pernah kurang. Tiba-tiba iman para nabi, para sahabat, iman dia sentiasa tambah. Sahabat. Pasal apa? Bertambah. Pasal ayat 2 surah Al-Anfal. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Itu dia. Sesungguhnya kata Allah, ciri-ciri orang yang beriman mukmin itu apabila disebut Allah. Zad apa? Wa idza tul alaihim ayatu apa? Wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka. Ini orang beriman. Dengar aja azan, wah dia rasa terpanggil. Dia rasa bersalah kalau dia tidak pergi di mana azan itu dikumandangkan. Ini orang yang mukmin. Ya. Ada orang kadang-kadang azan relax di dekat warung. Orang pergi masjid, negur pula itu. Masjid. Orang balik masjid. Aduh, tuan-tuan, ini memang tak ada akai lah kata orang. Akai mana pergi? Ngaku orang Islam, ngaku beriman kepada Allah. Tapi bila dipanggil oleh Allah Ta'ala, banyak saja alasan. Itulah inilah. Sebab itu Nabi kata apa? Barang siapa yang mengatakan keuzurannya kepada Allah, maka Allah akan datangkan keuzuran itu. Umpamanya azan berkumandang, kita pun ajarlah, jom pergi masjid. Kurang sihat. Kurang sihat. Padahal dia sihat, dia kata tak sihat. Besok masuk hospital lah tuan-tuan. Itu. Yang kedua, bila orang aja, wah aku sibuk lah sekarang. Yuk, nantilah aku, tunggu aku pencen aja lah. Pencen lagi sibuk. Ya, pencen lagi sibuk. Pergi kampung lah, lembas anu lah, nyawit lah, macam-macam tuan-tuan. Ini. Barang siapa yang mengatakan uzuran aku sibuk, padahal dia tidak sibuk, maka sibuklah pada dia. Kalau kita kata sibuk, benar tak apa tuan-tuan. Ini yang beralasan. Aku sibuk lah, itulah, inilah, cucu lah, nak ambil anak lah, nak ambil anak cucu tuition lah, padahal tak. Maka itulah tuan-tuan nanti. Itu yang yaumala yang fa'malu wala banun. Ini. Jadi iman yang Nabi ini sendiri ya. Bila dia dengar aja azan,
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, maka bertambah iman mereka. Di mana kita dengar ayat Allah, tuan-tuan? Pergi masjid, sembahyang, imam baca surah kan? Surah. Lebih-lebih lagi kalau kita dapat mentadabur apa yang dibaca tu, seronok tuan-tuan. Itu kalau orang, kalau dia menghayati apa yang baca Quran boleh sebab. Ya. Kalau tuan-tuan pernah sembahyang di Masjid Haram, kalau Abdurrahman Sudais tu kalau jadi imam, kadang-kadang sabak dia. Pasal dia tahu tentang apa? Kalau dia baca apa tu? Yang Bismillahirrahmanirrahim. Ila fi Quraisy ila fihim rihlatas syita. Padahal kita tu hari-hari dengar, tak ada apa. Tahu? Ila fi Quraisy, orang-orang Quraisy ni selalu di jalan-jalan. Jalan-jalan, sudah tu nanti dah apa yang dibuat dia, apa yang buat dia. Ya. Orang Arab tuan-tuan kalau cuti dia berjalan. Ila fi Quraisy ila fi rihlatas syita'i wa sayf. Jalan-jalan. Itu dia Makkah tu yang berjual niaga itu kan orang Arab. Orang Arab pergi Thailand. Orang Arab pergi dekat Jeddah tu, kalau Hamis, petang Hamis, ada tindak-tindak ataupun khidmat orang Arab. Dia berlenggi dekat pohon kurma tuan-tuan. Yang hari-hari yang apa kita yang kita itu bukan orang dia. Itu semua orang dia. Sekarang lagi imigrasi itu pun tuan-tuan disuasakan dia. Dulu Arab tau, sekarang orang Bangladesh imigrasi. Pasal bila kita cakap Arab, dia cakap Melayu. Saya sudah lama bekerja di Malaysia kata dia, dekat Bentong Pahang. Itu. Imigrasi. Itu dia. Jadi tuan-tuan hati Allah Taala. Jadi li ila fi Quraisy ila fi natas. Falyabudu rabb hadzal bait. Karena kita disuruh oleh Allah menyembah pemilik Ka'bah. Hadzal bait allazi at'amahum min ju'. Dan orang Arab ni dia memberi makan orang-orang yang pergi haji. Berapa banyak yang tahun ni tidak ada pergi ke Makkah? Berapa banyak orang Arab yang tak dapat berniaga? Berhenti datang. Yang ada orang tempatan aja. Tidak mana-mana hotel tu dia sediakan semuanya. Tuan-tuan. Kita pergi umrah tu. Bila kata 12,000 tambah tu semua dengan makan-makan dia. Tu. At'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Aman. Jangan kita takut. Pergi Makkah jangan takut. Ini takut. Macam mana ustaz nanti aku pergi Makkah? Ada seorang tu tak pernah pergi haji, tak pergi umrah. Aduh ustaz, macam mana ya? Aku pergi khusus pun aku tak faham kata dia. Alah awak pergi je lah. Pergi je awak tahu nanti. Dia pun pergi tu kan. Dia ikut 2 hari je. Dia pula yang bawa orang pula. Ini Makkah jangan cakap tentang dia teori lah. Dia praktikal kan. Walaupun kita buta kayu, kita pergi ke sana, tahulah nanti. Paling-paling 2 hari kita tak tahu. Lepas tu nanti kita pergi mana masjid? Pergi tawaf. Ikut dia lah. Nanti kita pula jadi mutawif tuan-tuan. Padahal buta kayu pada sini. Itu jangan ditakut-takutkan. Orang-orang pengurus haji ini kita menakut-nakut. Sini macam ini, macam inilah, macam inilah, macam inilah. Tak. Pergi je sana, tahulah. Tahulah kita akan membuat nanti. Ini. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi berbalik kepada imanan yazidu wa la yanqus. Iman para nabi sentiasa bertambah. Pasal apa? Wa idza tula alaihim ayatun zadatuhum imana. Dia membaca apa-apa yang dibacakan ayat Allah, tambah imannya. Yang kita ni iman kita ni apa? Imanan yazidu wa yanqus. Iman kita ni kadang bertambah, kadang berkurang. Bertambahnya iman kita apabila ini akad tadi kita pelajari, akaidul iman. Kita mengenal Allah yang bersifat dengan sifat kamalat,
Itu penting. Bila orang bahas kita ni, Tuhan macam mana Tuhan? Macam mana Allah? Allah itu bersifat kesempurnaan. Maha suci Allah itu bersifat kekurangan. Itu aja. Itu pegang. Itu iman ijmal nama dia. Kalau iman tafsili macam mana? Terperinci. Meyakini bahawa wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan 20 sifat yang wajib. Dan mustahil atasnya. Bersifat dengan 20 sifat yang mustahil. Lawan bagi wajib. Itu. Serta mampu membawakan dalil. Dalil. Dalilnya ada dua. Ada dalil akli, ada dalil nakli. Dalil akli itu akal. Seperti umumnya akal kita tak terima kalau Allah Ta'ala itu tak ada. Nah, kita pun macam-macam fikir. Datang dalil nakli, ayat Quran. Habis. Kena sami'na wa ata'na. Nah, itu belajar tauhid. Senang itu kan. Ya, tauhid ni bukannya susah sangat. Nah, kita aja yang menyusah. Bukan disuruh hafal 20 sifat tu. Nah, janji kita pegang keimanan ijma tu, aku percaya bahawa Allah itu mempunyai sifat kesempurnaan. Macam kita ni manusia, sana sini kekurangan. Itu kita jangan menyalahkan orang. Orang tu kalau kita nak cari kelemahan dia, memang ada. Jangan cari. Sebab itu kita disuruh cari kelemahan diri sendiri, bukan cari kelemahan orang. Ini kadang-kadang kalau dia ini tuan-tuan tekan sebut macam kita orang jadi makmum, orang tu jadi imam. Kita jangan menilai bacaan imam tu. Kalau kita menilai bacaan imam tu, kalau sekiranya imam itu tidak betul bacaannya, kita tak sah sembahyang. Jangan pula kita imam tu baca surah sampai gila kepala kita. Sudah tu pula macam mana jabatan agama boleh pilih dia jadi imam. Ya. Sudah tu tak semena-mena tangan dia pun. Ini tak sah kita. Sebab pada masa itu imam itu umi, kita qari. Tidak sah orang yang qari mengikut orang yang umi. Itu. Jadi kalau kita sembahyang di mana-mana tempat, bila ada salah seorang jadi imam, maka imam itulah yang sudah terpilih dalam karya itu. Dialah yang terbaik. Dialah yang terbaik dalam karya itu. Sebab itu dia jadi imam. Itu dia tuan-tuan. Jangan kita bandingkan imam yang ada dalam karya kita dengan imam Masjidil Haram. Imam jauh lah. Ini. Sebab itu bila kita jadi makmum, anggap halal aja lah apa yang dibaca dia. Jangan tertukar Fatihah sudah lah. Jangan iyyaka na'budu wa iyyaka. Jangan berat sangat dia punya kejawaan dia tu sudah lah. Dia kalau Jawa dengan banyak dipanjangnya lemah lembut. Itu dia. Marah orang Jawa kan. Ini dia tuan-tuan mati Allah Ta'ala. Tengok azan dulu tuan-tuan. Lepas tu kita sambung kir gini kenaan dengan ini tuan-tuan ya. Tafsili ya. Bukit pasangan.
Sudah. Sambung itu tuan. Itu dia. Jadi ijmal itu kita secara ringkas. Mana dia? Sifat-sifat Allah. Wajib bagi Allah kesempurnaan atau kamalat. Kamalat itu bahasa Arabnya maknanya kesempurnaan. Di mana kesempurnaannya? Itu bawah itu dia punya dia punya rajah ini kan. Tidak terkira kesempurnaannya Allah. 20 sifat yang wajib. Ijma itu umum, ringkas. Tafsili itu khusus. Manakala mustahil atau Allah Ta'ala kekurangan, itu nakasih. Jadi nakis ya, atau nakas itu kurang ya, tidak terkira ya. Ijmal umum, 20 sifat mustahil, tafsil khusus ya. Jadi syarat ketuhanan itu ya, semua sifat kesempurnaan ada dalam suratul Ikhlas. Itu dia. Jadi maknanya dalam surat dulu tuan-tuan, sebelum sifat 20, para sahabat dulu tak tahu sifat 20 ni. 20 ni sifat disusun oleh Asy'ariyah. Kan? Abu Musa al-Asy'ari, Abu Mansur al-Maturidi yang khutbah Jumaat kan, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ada dua ulama, Abu Hasan al-Asy'ari dengan Abu Mansur al-Maturidi. Abu Hasan al-Asy'ari ini daripada keturunan sahabat yang bernama Abu Musa al-Asy'ari. Itu dia. Jadi dulu tuan-tuan cukup dengan suatu ikhlas. Bilal bin Abi Rabah, dia punya akidahnya suatu ikhlas. Sembahyangnya itu ya suatu ikhlas. Sehingga Nabi tanya, "Wahai Bilal, kenapa kamu sembahyang suatu ikhlas saja dengan suratul Kafirun?" Dia kata, "Aku cinta surah ini ya Rasulullah. Aku paham surah ini ya Rasulullah. Aku amal surah ini ya Rasulullah." Awaklah ahli surga. Sebab suatu ikhlas itu kesempurnaan. Coba Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakan ya Muhammad, Allah itu ahad. Allahu samad, kan? Allah tempat segala makhluk berhajat. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang serupa, yang sebangsa, yang setara dengannya. Itu maknanya sifat kamalat. Ya. Jadi Allah Ta'ala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan. Ialah suratul Ikhlas. Dalam riwayat disebutkan bahawa musyrikin Makkah pernah bertanya kepada Nabi. Suratul Ikhlas ni kalau kita baca 3 kali sama dengan Al-Quran. Nak tidur jangan tak baca suratul Ikhlas 3 kali. 3 kali suratul Ikhlas, 1 khatam Quran. 1 kali Yasin, baca. Yasin itu dikehendaki tiap-tiap hari baca, bukan malam Jumaat, tuan-tuan. Malam Jumaat itu suratul Kahfi. Kalau kita baca Yasin
Sekali sama dengan 10 kali kita khatam Quran. Itu dia. Itu ada kitab Hidayatus Salikin. Ya. Jadi orang musyrikin bertanya kepada Rasulullah, "Sib lana rabbaka allazi ta'bud." Fa anzalallahu azza wa jalla, "Qul huwallahu ahad." Ila akhiriha, faqala hadhihi sifatu rabbi azza wa jalla. Sebutkan kepada kami sifat-sifat Tuhan yang kamu sembah. Ini orang musyrikin Makkah tanya Nabi. Sebutkan kepada kami, kata dia, sifat-sifat Tuhan yang kamu sembah. Lalu Allah Ta'ala menurunkan surah ini. Ini ya, asbabun nuzul. Ya. Katakan, wahai Muhammad, Tuhanku ialah Allah yang Maha Esa. Sehingga akhir ayat Rasulullah SAW bersabda, inilah sifat Tuhanku, riwayat Al-Baihaqi. Nah, ya. Dalil Allah Ta'ala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan kemalan. Soalan, apakah dalil Allah Ta'ala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan kemalan? Jawapan dia, jika Allah Ta'ala tidak bersifat dengan semua sifat kesempurnaan kamalan, maka akan terjadi sebaliknya, yaitu dia akan bersifat dengan semua sifat mustahil, lawannya dengan yang wajib tadi, yaitu sifat kekurangan. Tak terima akal kita. Macam kita ni kurang sana kurang sini, memanglah kita ni bukan Tuhan, tapi Allah Ta'ala mempunyai sifat kesempurnaan. Begitu tuan-tuan, kita tidak boleh menghina. Macam katakanlah orang tu huduh kan, jangan. Ya, jangan. Itu namanya kesempurnaannya Allah. Kalau semuanya handsome, menjubah hidung mancung, semua tak ada yang pesek, mana boleh? Baik, itu ada orang Jawa, ada orang Bugis, ada orang Banjar, ada orang Cina, ada orang Melayu. Ya. Rasanya malah lain. Ya, tengok. Orang Cina dengan India lain. India panas, kari punya pasal. Ya. Cina sejuk sikit. Ya. Sebab itu dalam surah Al-Maidah ayat 4. Al-Maidah ayat 4 ini surah terakhir dalam Quran, diterima oleh Nabi ketika berada di Bukit Uranah di Arafah. Walaupun surah itu surah Maidah, tapi itu ayat terakhir, bukan qul a'udzu birabbin nas. Apa itu bunyi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Pada hari ini kata Allah, wahai Muhammad, aku telah sempurnakan agama untuk kamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku telah sempurnakan nikmatku untukmu. Kenapa dalam ayat itu dia tak ni'matikum, nikmati? Nikmati itu damir kepada mufrad, diri kita sendiri. Macam kita sembahyang, tak sama nikmat tuan-tuan. Sama. Kalau orang tu baca surah panjang pula surah. Tapi ada orang yang suka, seluruhnya imam ni baca surah panjang. Nikmat sama. Padahal sama. Sab yang sama. Bacaan yang sama. Tapi nikmat. Macam tu pengusi ada isi, saya pun ada isi. Mana sama? Mana sama? Penampilan isi itu tak sama, cara penampilan itu. Ini malam ni bang bikin macam ini kata dia. Malam besok macam ini pula. Mana sama? Itu. Kalau sama orang tak kahwin lagi tuan-tuan. Tapi orang alah apa nak cari lagi, sama je benda tu. Mana sama? Tak samalah. Itulah dia. Habis. Jadi jawapannya tadi itu, jika Allah Ta'ala tidak bersifat dengan kesempurnaan, maka sudah tentu kekurangan. Kekurangan adalah tidak mungkin, mustahil atas Allah Ta'ala. Kerana jika Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan, tentulah Allah Ta'ala tidak boleh menjadikan alam ini. Kekurangan sama dengan mintaan. Siapa Allah Ta'ala? Tak tolong siapa? Sebab itu Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia tak berbilang-bilang. Ahad. Kalau berbilang-bilang, kan ada kan, kalau orang Hindu kan, Tuhan langit lain, Tuhan
awan lain, yang jaga hujan lain, yang jaga laut lain. Kalau Tuhan ni banyak, yang jaga hujan lain, yang jaga angin lain, yang jaga siang lain, jaga malam lain. Permintaan kita ni sebagai hamba lain-lain. Kita Damai Jaya minta janganlah hujan, masa dia buat kajak kahwin. Orang sebelah Perda sana mintalah hujan dengan Allah. Jadi Allah Ta'ala pasal ramai bermusyawarat dengan Allah Ta'ala. Boleh terima lah. Bila bermusyawarat Allah Ta'ala dengan Allah Ta'ala, mesti ada Allah Ta'ala tu jadi pengurusi seorang. Pokoknya pengurusi Allah Ta'ala yang jaga langit jadi pengurusi. Mana boleh tuan-tuan? Asa qul huwallahu ahad. Itu sebab ikhlas itu adalah sifat kesempurnaan. Wallahu alam ya. Jadi kita ganti itu dulu ya. Allah Ta'ala tidak boleh menjadikan alam atau makhluk ini, sedangkan alam atau makhluk ini telah ada dijadikan dan dapat dilihat dengan mata musyahadah. Inilah dia tuan-tuan. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita henti dulu. Nanti kita masuk ke pelajaran yang kelima pula, makrifat, insya-Allah ya. Jadi apa yang disampaikan malam ini melalui kitab sifat 20 ni, Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan akan memberikan kepada kita kepahaman di dalam kita menjalani kehidupan ini untuk memahami agama Allah. Aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Allahumma ahdina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bi taqwa wa jambil afiyah. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wa dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.